Cas niam tsis zoo niaj los yog tsis zoo xyoo, xyoo no lam muaj cua daj cua dub los nag loj, ua tsham peb Hmoob los yog cov nyob hauv nroog puas ntsoog tawg tas, ua dej quas peb Hmoob tuag lawm coob leej nrhiav tsis tau, ua rau peb ntsib txoj kev txom nyem, ntsib kev puas tsuaj loj. Peb vaj tsev tsaug dej muab tshoob yam tsis rov qab los. Tus tib neeg nws tuag lawm yuav cawm tsis tau sawv rov los. Cas yuav tu siab ua luaj, lub ntuj koj tsis muaj qhov muag, los yog vim li cas ua cas xyoo no yuav tsis zoo xyoo, koj yuav tso cua daj cua dub los nplawm peb neeg ntiaj teb tuag lawm coob leej. Vaj tsev liam tas, ua peb Hmoob txom nyem, cov nyob hauv nroog lwm haiv neeg raug kev puas tsuaj, txom nyem loj rau qaub nag cua daj cua dub nyob rau lub 9 hli ntuj ntawm no. Lam muab sau ua zaj me paj huam no piav rau tib neeg ntiaj teb paub, ces nyob rau xyoo 2024 no los ib kob nag ua rau tib neeg puas tsuaj puas ntsoog.